He tikanga hou, he whakaaro hou kua puta i te rū whenua mō ngā tamariki o te kura whakapūmau i te reo tūturu ki Waitaha me ngā kaimahi o Te Rūnanga o Ngāi Tahu. Nō te rangi nei i whakatuwheratia ai ngā kūaha o te kura me te rūnanga mō te wā tuatahi mai anō i te rū whenua nui e iwa rā ki muri. Kei Ōtautahi tonu tā mātou karere a Kīngi Kiriona, nō reira me whakawhiti atu tātou ki a ia Ināianei, Kingi! Scotty, e ai ki te Kura Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha me te Rūnanga o Ngāi Tahu. Ā, ahakoa e iwa ngā rā kua hipa, kei te nui tonu te rukupopo me te taumaha kei runga i ētahi. Ka mutu, Scotty, kua tino māro ngā whakaaro o ētahi, ā, kua huri ētahi ki te hanga he tikanga, he rautaki hou, kia mahana anō ai te noho a ngā tamariki ki roto i ngā kura, kia mahana anō hoki te noho a ngā kaimahi ki roto ki tō rātou tari. He tangi kua mahue i te taringa mō te kotahi wiki, heoi kua hoki ngā tamariki ki te kura me tētahi rautaki hou. Raro, piko, Ka pai! Kua koa katoa te ngākau. Te kite atu e ora ana ngā ngā tātou tamariki, ngā mokopuna nei. Kei te ōrite pea ngā waiata, engari anō ngā tikanga a te kura kua rerekē i te rū whenua. E rua ngā akomanga kei te taiapa tonutia, ā, me mau hū hoki ngā tamariki ki rō whare. Kua rerekē. Ahakoa āhua tū māia ana ngā tamariki, ko mōhio āhua wiriwiri tonu ana i ngā kare a roto. I āhua pērā hoki ngā kare ā-roto o ētahi o te Rūnanga o Ngāi Tahu i te hokinga atu ki tō rātou tari i te tāone. Kua raru, kua kitea ngā mahi a Rūaumoko i roto i tēnei wiki, ā, me te mea hoki kei te mānukanuka tonu te manawa mō te hoki mai ki tēnei whare, he whare teitei kei rō tāone tonu. I think this earthquake has opened a lot of people's eyes. I would probably be like the bulk of Canterbury, no emergency kit, um, got one now. He pērā rawa te hanga tūpato o te rūnanga, i tīmataria te rā ki tētahi hui mō ngā tikanga hei whai mā ngā kaimahi inā tūpono rū anō te whenua. Mā te aha i te mātai whakamuri kia tika ai te haere whakamua. Scotty, e ai ki te, e ai ki te Kura Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha me te Rūnanga o Ngāi Tahu, ko tētahi o ngā tino hua kua puta i te rū whenua, Kua mārō haere ngā taura here whanaunga, here tangata, ā, ko ngā tamariki i kite ahau i te rā nei i tino harikoa i te hoki ki te kura. Heoi, e ai ki ngā kaiako kei te pūmau tonu te wehi me te mataku i ētahi, ā, nō konā i huri ai ngā kaiako ki te ako i tērā pao, ā, ki ngā tamariki. E ai anō ki a Mark Solomon ahakoa te katinga o tō rātou tari mō te kotahi wiki, e 800 ngā kaumātua, E 500 hoki ngā whānau i tutuki i a rātou te waea atu, ko tētahi o aua whānau i tukuna ki te Ika-a-Māui i te kaha nui o te taumaha me te rukupopo i runga i a rātou. Kei te tūtakarerewa te rūnanga, ko te whakapono hei roto i ngā wiki e rua, e toru rānei e haere ake nei, Kātahi anō ka kitea te taumaha i ētahi whānau, nō reira, Scotty, ahakoa e iwa ngā rā kua hipa mai anō i te rū whenua, te āhua nei e kore e mutu te noho ngāueue a ētahi mō te wā roa. Ka rawe Kingi, tena rawa atu koe, Kingi Kiriona e te iwi i te rohe o Otautahi.